Hello guys, welcome back to my channel and welcome to my new video. Don marlitum, pini alam arjan abangke la social media along hedi ke-viral trap a-video si ne pangrum. Tangte a-video le pangcheng ponphil nang. Pu kopi pu tong pe, pu lone alam abangke amek tong kesu lone. Lapen anpar abangke akeng along tong amek kedo-ak lone, kopi apot lone, thangta chinine pinlo, nangtum chinidun pote comment section along nephan pachini sute. Sita isi abangke nangtum ha adia chohanglo, dia chohang adim abangke hala video abang hedi klaro-edetlo. Klaro-e klangrim si a-video abang jutkoklo. Alam abangke light facility ave hadak hedi. Privacy akam pinang mati di. Alam abangke aning kemesen. Ethe alam abangke hala rat atum aphan nangtheklongle sita social media along ma chiklang, pachiklangdetpo pu alam sita tong video abang che-endet tang alamthe abangke lapulo. Lasi social media along itum abangke langdun longpoplo. Lasi ethe alam abangke neli puvel mati di. Social media along ke isi bedroom asonsi latum non lom ove atum ke pinchongdetlo alam abangke. Hala privacy akam keklem punon, peri chingthang punon, kachelar punon, dress ke-i ekdom pene punon hedi. Hala room arlo ke ekdom chingkir hetji alam abangke. Hala hong along ke chelan ahe hadak along ke. Ta social media along abangke lake nang nangthekdun long abang ave mati di. Sita ke ekdom video cheselam pon pen chepost chok ta thang lam lo majok ta ethe nang nangpudun ma lo dak ke. Athe dak ke ekdom amek kave atumsi bon krai mati hedi. Mobile en thekthe atumsi ot krai ke mati non along abangke. Lasi lahai along ke thang lam ta ave social media along abangke. Kachiri nangji ke la bedroom arlo, bedroom arlo abangke nangli cheplok thangle. Ekdom kumbor cheharlo le pinle nangtum. A-video che-en pon ta thangta majok nangpudun ma lo social media along ta lapulo nangpudun ma lo. Social media pen bedroom abangke isi avelo dak abangke privacy room binong lo lake dei. Lasi lahai ta isi policy, la ta isi content, isi content pu nangkok hedi. Athe abang therak re pin pen. Ladak achikli alam chemathathe, angjirpi alam chemathathe, api apo alam chemathathe, a-family atum aphan chemathathe, a-relative atum aphan chemathathe, jirpi jirpo aphan chemathathe. Si lahai, lahai alam social media along chepaklanglo bonte di. La ta isi content lo, katherak chepave ta la ta isi talent lo don atum. Video lagi. Waduh, nang. Muka abang lo, aning arong lo, thokai. Aning samong lo. Aning athe yo. Laso video theklok pen ante ining ke-oi, ining ke-oi. Kopi pon ma pulo tangte. Ne methang aphan le ne ning che-oi kali hala ekdom 26 years, 27 years, 28 years, 30 years ariso ejang atum non anta la single lang pusi pu atum hedi latum aphansi ne mathalo alam abangke. Bang latum ke ko-an lo 13 years ne si dolang, 12 years ne si dolang anta jo abangke koka along pajui dam, reels kaselam. Ayo, haiphai thu abangke ekdom kachinghon alam loklok si chethan hala ajirpi aphan ta ekdom aning lo. Hala 30 years kechokpo rangrang atum abangke ekdom kachiru lok jo parni lo hala atum ke. Kopi pon ma te halatum ke girlfriend ave, boyfriend ave bonte di. Methang akai aphan chepa success pon masi halatum abangke tension lapu ke. Huggies si ikrai si latum hedi alam abangke. Koka langsun jui dam thang. Huggies si ikrai. Latum si ekdom social media along pajum thuput abangke. Lason a-situation ta itum Karbi Anglong along do jo alam abangke. Huggies si ikrai atum ta nonke ekdom line mari si lutklip ya hedi. Lasi lahai a-problem nangklang abangke lake itum isi langdam pulote lake family atum pen hedi, parents, guardians atum pen labangke isi kedun-o nangji alam abangke. Latum mobile phone en pen kopisi social media along ka-use dun ma lahai abang check dun nangji alam abangke. Apor ateng pensi mobile pen long chot chot nangpo. La studies nangji apor abangke pa-study nangpo. Non latum ke kopilo. Ahi achievement thekthe lang tangte aphi ingda kak ma kak ke ma latum ke. Huggies pachi ikrai ne pine ho. Ansi ning chedok alam lo lo koka along pajui dam reels kaselam ning chedok alam lok pulo tangte. Kopulo lake di. Lasi mo kesung ke methang thakthak alam abangke. Oi, Mirmiling Lengpi, nang ajoine to dap netum hem humar leng therak rap sailo. Ani chohun netum nang video langlo, nang kaningje kopilo, pinso atum aputhung akibi ke nangne akethe si kenangji. Kang-om pen ching-okrang ching-okrang nangji tangho. Pipine nangtum aputhung enen thu-ui tangho. Lason kaningje apot netum theklonglo abang ke hem humar leng ta therak rap sailo mehang er vangbunglo. Ne ke bek thekthe duk do batlo. Langme ui bon pusi nang-epledun ha kiyodet lam juno pasi ningje thu. Nang horak vanglo pu amat amak mak abum bum alam ningje veri. Chinilo bo lam juno kaningje chere tu. Kalite nang long vangpo arphek chevanpo nang mahang nang saprat prai ningje. Chinilo bo chere tu. Don marli atum alangli men ke lake Samson Hanse. Alangli page along nangli dam pulo tangte nangtum thekdam longji alangli ke lam juno ke thip do ningje julo lake. Lam jume doklo lake. Ekdom monit atum aphan kosonsi a-ot keme pen padoji ma, monit atum aphan kosonsi pachingthurji ma, monit atum kosonsi pere chingthang nangji ma, lahai alam loklo lake. Pini pekok chingthang thekthe atum ta do pulote nangli hala along lang o, halaso page along follow non thekpo. Nangtum amethang chingthang ta theklonglo bo. Amahang ke pinso, arje arse kadokave ta pinso kachingthang abangke pini pekok. Hala a-blouse abang mate ave bon. Lapen hala ajangplong abang mate ave. Kopi pu tong avedetlo ne chinine. Hala ke natural kalidet mate di. Hala ke artificial pen kopine homdun paplong paplang play mate avelo hala ke. Si alangli ke di chingki mepik video ta ekdom pame thekpiklo lake. Nangtum buji dam, langdam pulote theklong nangji. Non ta nangtum theklonglo ke. Hala Sermili Englengpi aphan ke kabujai dunlo. Hala Sermili Englengpi aphan ke pedap a-video langlo amat therak sai pulo. Hala aphan ke lam juno ningjeri, kijuno ningjeri. Jo, bang aphan ke bujai thekpik. Seta lapu alang abangke English alam loksi kaningje. Amat buji dun nang rat atum abangke. Lam juno tong ningjelo ne, hapu lam jume tong ningjelo ne chinidetlo mati. Ingraji thek abang avedet ke ho. Lasi lason atum ta do jo alam abangke. Nangtum matha tahai di, alangli ke cheplang odo ipik pu. Kalilo, la ta isi content creator lo. Hala Sermili aphan amuk tahuk po hako ka-mention ako si itum abangke langdun pronglo bo, o halaso arloso aphan bujai po de. Kalilo abangke dak palu dolo ladak. Laso arloso aphan bujai po de, aphi abangke kalili kalanglang. Kalili kalanglang alam ningjelo anke. Lapu lapen ma video abang jutko, itum a-views abang longdun bien. Ladak pen anke bang kamai-iji di. Lasi lasonsi content creator atum adimak along ke dolo. Lasi content creator atum aphan ke chohai nelo kere ke. Lason monit ta lason lo keklem. Hala kecheng ke Sermili Englengpi aphansi kethan kemumji pulo, aphi abangke at methang ta jumeme juno no, kopi pi to ningje paplap ning bop thapthap bop pruphru ma pajutko. Lasi athe alam abangke bang aphan jongdunde aphrang ili ta chimunthi nangji di alam abangke. Lasi don atum pini alam arjan abangke lalo, chetongthu nang apor kaprek dei.